si Pana. Anya nga gabi, pandesal niya. Oo, pinips ko niya. Banana. Oo, apuri nga niya. Oo. Ari niya, manyari niya tama lang ganyan. Sana pit. Ari. Napalatik yun. Oh, salad. Yummy. Ito lang. Yummy? Tulala. Yummy yung food mo, no? Diyos ko, lolo. Hindi, pakano. Gab, look, she likes she likes eating. She likes eating. Yum, yum. Yum, yum. Kaya Ito lang na. Asyelo ya. Yum, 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 yum. May pangili siya ng kaya sa parang teacher din dyan eh. Carrot. Wow, ganda-ganda naman ng kumakain na. Hey, that's all. Yummy? Uy, Diyos ko. Ari, karanop na. Taling na yata ang mga Natalik ka mga kami. sana. Oh, aglawat na oh. Lalamutan na na. Let me see. Yummy? Wow, yum, yum. Yummy, ya. Nabibitin niya. Mabibitin niya? Ay, Diyos ko, pare. Aroy. Aroy. Morna. Uy. Ay. I made it. I made it to the end. I made to the start to good. the end to the end. Oh, oh. No way, Jay. O, ikaw naman, Gabs. Gabs, ikaw. Gabs. Subo lang, ha? Here. Kalawete boy. Yum, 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 yum. You want more? Dito na pala ha. Aroy. Careful! Makantini mo rin. Chopper. Banana. Healthy option. Luigi, you're my best friend. Hindi yan, oh. Aroy, Diyos ko. Yum, yum. I want more. Anong anyan? Taburin na. Pabandi bigger ba? Good na. You eat well na. Good. Eh? Oh, meron pa. Oh. Sumo na ito, oh. Bibis ko. Good job. Good job. Aroy, paano gala na laso? Yum. Yak naman pare, may pula akong mata, king far-sighted. Kaya ito. Pwede kang salamin. Wo, balam.